Mirna nabali b'ekinguru erikwe manya buna watika kuruchitanenya chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Umuruburi kubwatia nabukurigirwa na Kiromonto. Emambia engia omurigereria bwensoko no kwegena kwane buna andonsio sore kwa bokirobia na boigo ritkoria onigo rireri twereru chitariki ni 14 mutinyu ogatano nomo mwaka o 2026 ritkoria rero abakenya bonsi gose amaisonsi abakenya nigo arigerereti ewizara yekeganche kenene ye serikali eyukorawa na John Mbadi ritkoria rero chingaki John Mbadi yaguchigwika ase ebunge nene abwasa guchigosoma budget y'umwaka yegabo chibeso mwaka 2026 na boigo 2027 ekerebirengereri ao bigenderete kubwatukwa kurwa asa abakenya ao imeyense na boigo isko yense ekerobagendete gukwanira igoro ye budget yega inyoranga omurigereria budget yega nige gocha chingaki abakenya babwate obugimo bokongu chingaki egarama yobugima yakinire na boigo kerobago tebanga egarama ya mavuta gusa mavuta ya petrol naro nigo anyate kobaga gukina egendo kirerete nonye nechinauri chiepara gukina igo ayo na maganyo y'abakenya kerobono amaisonsi arigereti ebunge enene na boigo barigereti John Mbadi oyore omuwaziri bwekeganche kenene ye serikali nga nararia yaiga ase budget ya wichukwanera ndubwate sector y'CSME eyineregenderete gwetera amakongo ao sector yobochenu nero nigebwate abakongo ao na boigo abaremi na barubonsi nigo baganetinga banyareko baba kumurekerwa ayo amona yande amange omoncho murigereri kunyara ko batoreto ko yarigereria gochakira banoga wikachinsa isano nemo gosichinsa isano nemo chomo gasobweri tkoria rero kato guchikubwatani gosengo chindo kwa ribaga unyara ko bagwa kesimi gochaga igase studio nabagoto tebinga mbirengereri kyobwate korengana ne budget guchikosomwa rit tkoria rero naboigo onye goste nabogotorikira ujumbe enyenge gochaga igase studio irindo tote kugani kwa onkoro kyokwiga oise kurigererie budget yo mwako yoiga in fact e budget yo mwako yoiga nigere serikali nige egotebanga nigo e budget yo mwako ere 4.8 trillion korengani wa no mwako etayarenge 4.24 trillion igo like nementete igo ise konyerigereri nga wika tochigo somo Kenya onde bwensi achiko kwene kinga eserikali nero ngwikiraniere ebirenga byaye kweko kubwatekana ne budget yego chiko somo ari tkoria rero go kwanderi baga ninyoronga omoroberi yiga nigode live ensemo ya Facebook na bego YouTube egento okora gendo rorunya kuba gukurike ebirengereri byao na bego nyari kuba go share link yiga ende tunyare kuba togo semani asenchira ya bene kigima etorobini nigo yachakire tochiare kwiranande togendere no moroberi yo kurbono wika chinsa isano nemo dietaliane Lynette Nyambane. Abarai bensemerie kwamereria serikali abamenyekanete buna United Opposition nigo gose alternative government nigo bono bamuchirie serikali kubwatekana ne budget yo guchikosomwa rit koria rero abarai abo bakoragwa na Stephen Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i na boigo Rigathi Gachagua gukwana abo rit koria igoro kurwa asensemo ya Karen igaiga somocho Nairobi batebire bune budget yo eguchikosomwa rit koria rero nige guchia kore Maria
omo Kenya bokonyora gwense anena asebate biribuna sector yechisemi nabo igo sector yobochenu ni igo serikali etaikiraneti goseterigerereti buya boikiranu ase sector yo nonye nabo batebirenga abonchoreria bakabake nigo baguchikonyora ugwa kwa kubwatikana ne budget yeyo tigaturanyora yo banyate ko babagukwa nabori tukore igoro. The National Treasury released financial year 2026-2027 budget summary on April 30th, 2026. These are not opposition figures. These are the government's own numbers that can be found on treasury.go.ke for every Kenyan to read. Let me walk you through what they say. This is the largest spending plan in the history of the Republic of Kenya. Gross expenditure at 4.82 trillion shillings. Yet total revenue, including taxes and all other inflows, stands at only 3.63 trillion shillings. The gap between what this regime spends and what it collects is a whopping 1.11 trillion shillings. A fiscal deficit of 5.3% of our entire GDP. The difference of 1.11 trillion is borrowed. And it is borrowed on behalf of a child in Turkana who is 4 years old today, who has never signed a loan agreement, and who has never attended a budget committee hearing. That child will repay this debt with interest. That is not fiscal management, ladies and gentlemen. That is generational slavery. Now consider this. The entire consolidated fund services, that is debt obligations and pensions, consumes 1.5 trillion shillings, and that is 31.2% of the national budget. Interest payments alone stand at 1.25 trillion. Domestic interest payments on loans taken within our borders totals 986.7 billion shillings. To put that in a language every Kenyan understands, interest on domestic debt alone costs more than the entire education budget of 668.3 billion shillings. Think about this. We are spending more on paying bankers than on teaching children. 31 cents of every shilling, 31 cents of every shilling, Kenyan shilling, raised goes to debt service before a single classroom is built, before a nurse is hired, and before a single road is repaired. Meanwhile, the Federation of Kenya Employers tells us that 67% of young Kenyans between ages of 15 and 34 years of age are unemployed. Imagine, 67%. In a country where youth are not the future, they are the present and they are the majority. And this Ruto budget has told the majority to wait. On free education, the most expensive lie in Kenyan politics. Article 53 of our Constitution states that every child has the right to free and compulsory basic education, not subsidized education or partly funded education, but free education. Yet here is what the budget estimates actually show. Free day secondary education capitation, 54.6 billion shillings, yet 3 billion shillings. This is a shortfall of 28.4 billion shillings. Under free primary education, the government remits 1,420 shillings per pupil per year. Yet the budget policy statement at page 44 of volume 2 documents an 18 billion capitation gap. Junior secondary schools receive 30.9 billion shillings against a need of 42 billion shillings. A Form 1, or whatever they call it today, CTR 10, Form 1, grade 10, a student arriving at a public day school, supposedly free, finds no desk and no textbooks. And all children go without desks because of the Kenya School Equipment Scheme, the program that once put desks, laboratory equipment, and books directly into public schools,
has been defunded and forgotten. The budget estimates show an estimated 112 billion shillings allocated for administrative overheads at the Ministry of Education headquarters. 112 billion shillings for the bureaucracy that runs education sector. 65 billion for the children being educated. That is not a budget. That is an insult. Thirdly, school safety and student mental health, a crisis this budget ignores. On Saturday, June 6, I stood before the Kenyans and spoke about something that had nothing to do with websites or campaign platforms. I spoke about 16 of our daughters who will never come home again because of the fire at Tutumishi Girls Academy in Gilgil. Since May, Kenya has watched with growing dread as school after school has experienced unrest, destruction, and fire. Lenana School, State House Girls, Alliance High School, Loreto Limuru, these are not isolated incidents. They are patterned, and this government with a budget of 4.82 trillion shillings has responded with investigations that go nowhere. And today we have seen they've even recommended suspending the midterm or bringing the midterm break a little earlier. What are our children telling us? They are telling us that dormitory buildings are fire traps that were never built to code and have never been inspected to standard. They are telling us that the food is inadequate and sometimes unsafe. They are telling us that when they raise concerns about conditions, about pressure, about feeling overwhelmed, no one listens. They are telling us that the mental health burden on a Kenyan teenager today is heavier than any generation before them has carried, and that the system built around them has no mechanism to hear them, let alone help them. This is not a new crisis. It is a neglected one. A government that allows it to fester while protecting a 112 billion shillings Minister of Education administrative overhead has made a choice. It has chosen the bureaucracy of our children for the last 4 years. Now look at what this budget allocates to address it. School mental health programming, effectively zero. There's no dedicated national school mental health line in the budget estimates. The Edu Afya, Kumboka, our brother Matiang'i will speak to that. Our Edu Afya school health screening program, which was often the only medical review a public school child ever received, was abolished by this Ruto regime. The Kenya School Equipment Scheme, which would put safe and adequate furniture into schools, remains defunded, as we said before. Boarding school safety infrastructure is not a named priority anywhere in these estimates. Yet, we are spending 9.2 billion Kenya shillings on Energy, Petroleum and Regulatory Authority, EPRA, the fuel levy regulator, and zero on the mental health of 2 million boarding school kids. That is not a budget. That is an abdication. Your united government in waiting makes 4 commitments, and they come with budget lines attached. First, a mandatory national safety and audit of every boarding school dormitory in Kenya with enforceable deadlines and criminal liability for non-compliance. We fund this from the 20% cut to Minister of Education administrative overhead, that is 22.4 billion shillings, redirected from the bureaucracy to the children it is supposed to serve. Second, a fully funded national school mental health program that will be a dedicated budget line, not a footnote in a health of ministry circular. We reinstate Edu Afya funded at 5 billion shillings, restored from the savings on the cancelled Social Health Authority, SHA technology contract. I will be talking about that. I think our brother Rigiji will address that one, the 104 billion shillings. Amazing, strange contract. Third, a comprehensive review of boarding school standards,
accommodation, nutrition, safety, and student grievance mechanisms that guarantee every child is heard and treated with dignity. I must say, when I was Minister for Education, people remember the late Griffin, the director of Starehe Boys Center. Griffin had an amazing philosophy. Any child, in fact, his office had only the desk and one cat. Any child, whether from 1 up to from 6, could walk freely. And they used to have every Friday an assembly between students and head and all the teachers. And the ground rules were, whatever is said against you should never be taken. If a child says Mwalimu Fulani is terrible, that Mwalimu would never be allowed to take it against that child. That was openness. And because of it, Starehe Boys Center, in the middle of the city, you could even pick a cigarette stump. You couldn't pick it anywhere, and they were able to freely walk. Some of them, I see nodding, like Senator Manzo, who is an old student of Starehe Boys. Fourth, genuine accountability. There must be criminal liability for every official, administrator, contractor, or building inspector who knowingly signed off an unsafe infrastructure. At number 4, health and SHA, mandatory taxation disguised as healthcare reform. Let me take you to Mama Lucy Kibaki Hospital on a Tuesday morning. A 34-year-old woman who pays her SHA deductions every month faithfully, without fail, presents her card at the gate, but the system is down and she's turned away. Does that sound familiar? There's an outage for the last 4 days. This is not hypothetical. This is the lived experience of millions of Kenyans who were told that SHA would replace the National Hospital Insurance Fund, NHIF, and deliver better, broader, and more affordable health care. The budget policy statement, the government's own document on page 29, records an 11 billion shilling gap in the SHA transition. They know it is broken, and they documented that it is broken. They also have published the evidence of the brokenness. And then they brought this budget before the nation and asked Kenyans to accept it. Total health allocation at 170.7 billion shillings, a system serving 54 million people. Only 19.1 billion shillings for county-level primary care, spread across the 47 counties, covering thousands of levels 2 and level 3 facilities. That is 406 million shillings per county for every dispensary, for every health center, for every county hospital. That is the first and only point of contact for millions of Kenyans who cannot afford to go elsewhere. SHA, in its current form, is not a health policy. It is a compulsory tax with a hospital logo. And this government has added insult to injury by simultaneously signing a 104 billion shillings technology contract. I repeat, 104 billion shillings for a digital platform around our health system that cannot serve the patient at the gate. Biamono kigima oyuno murai wikiama kia Wiper Muske Stephen Kalonzo Musyoka amona baraibande bari bakwamereria serikali ase bagendrete gusase bari kurwa enkwana yabo abori tukuri igoro bakomocha budget iyo igukigosomwa ase ebungeri tukuri rero inyoranga omurigereria bwensoko budget igukigosomwa ase ebungeri tukuri rero budget nigo ere ekerengo kia 4.8 trillion eyo korenganirwa no mwaka etayarenge 4.24 trillion eyo korekananga ki umubaro omentire omwaka etanigo budget yarenge asensemo ya chisemi education nigo yabekere 700.1 billion
ase energy and infrastructure yabwate 444.3 billion ayuni negati ari to guchikomorekera ekero mogeni tubwirit kuria rero anyare kobaga gutekera gaiga ase studio Benjamin Bogonko oyoro mowakili ngonyara ari kobaga gotosemire ndi tonyako batokumanyangana ki nararia yaiga amaite birengererio abone bigendrete gukina bakenya mbararo bakoyemochia kero igwete abarai bari bakwamereria serikali baro batebirenga reject budget barabuna igoro ritkore igoro na igweto muske matiangi none ero gotebanga budget yu ebwenete gutuguteru are yonsi karibu sana Bogonko. Asante sana. Kwani umurigereria irindo mumanyirie tari aho ngayo ibwere irinde tumaye kugendera sense meyende. Njegoro ku Benjamin Bogonko kagera na kiri studio y'amatuka mangi sana. Nande nate birenga ina iroretwe. Tinda itirera ko irorera. Asante sana soko galika. Asante sana abono korengana na ekero kurigereria kwanyora none nkwaniga yumurai wekiama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka bakomochia wizara yiga yekiganja gie serikali ekorawa na John Mbadi abo asibanyare ko babagukwanira ryagwenerete kumurekirwa abanyare ko bagotebanga sector y'ekisemi nabo igo sector yobochenu nigo yanyare ko bagekore mara abatebirenge budget itenya itiko bagekumurekera anene asese sector yiga yobochenu ayunkorengana na Stephen Kalonzo Musyoka tinda manyanga Bogonko kero kendengana kyobwata ibuna omwakili oranyare ko bakugukwanira ko kwandiri bagerindo nyako bagukwanira neyo nabwo budget yiga mbuya kibwate gucyasa abakenya apart from gotebanga ya nyare ko bagegukini wa kurumwa kweta yakinire obuya bwaye gucyasobo asomo Kenya sai mboro byo bwigana ndo nyorenga budget yego cyachinga kya abakenya bagendete kwimurunganinga garama yobogima yakinire bono ndaga ni okwanere kerengereri kya okubwatekana nengane yiga erindo nyako okumanyo murigereri bwensoko nga budget yiga ne bwato bya gucyaso muntu okurigeretie mambi abano yiga gose nekibase kiga kimentire na kichiranya ko bachi wikirani economy yense ya Kenya. Asante sana. Normally kera omwaka government ngoletere asebunge budget yo mwaka budget ye government yako ya retalikia yemo July ya kero mwaka ariyo government egwansa buya ninga kiye twachire konyorana batebo ile rero ngosoma bari budget ya itobunge ndenge ndokia kiamana ngelina ekerogorere East Africa iba bagosomere budget yeye chikantire chichire East Africa limo nabo lichiko ligoteba boigo but bono kuirana ase liswali lia olire kwamba olire igoro ye budget ena yabeire ya kanire ko lengano mwako oli ya lenge 4.2 4.8 yeah nekero kurigere lyo manye budget kero mwaka arama we must be objective mpaka endere ko inikirisi kiagera nono bogimo botomenyete ebintu mbire biri bikoendera konya ko inikirisi eyagera na mpaka none government nero edivise budget yabo upwards egento gya kabere budget yege korwa from our estimate from revenue chibesa chirizo korubuna ebanko ono chibesa na nde chitoko korwe banko na chiro jingo sangore na here in here out na chiro chyo go increase chire kerwano cha increase ri chiagera ne budget no yense nero increase ono egento tobone to kweboli ngerina ekero ya increase ri boigo. There are those things which are very critical, which yase omwananchi ondebwensi kawaida. Egento buna masomo, egento buna chinyagetari, itokonyoroka health. Those are primary. Kero monto go affect bere kero monto at one point. Ekero go sankibono those key sectors, education, security, at the same time health, jibwate budget esaine. Eyo egochikora yaba bobesane kiagara it is going to affect kero mwananchi olionse gari ekiagara omwana onye gokorwa so ataka school fees nere ri government yokorwera eye komini na teri guchikorwera chibesa chiri etakeire iga abantu bari bawichikomisi koenda gosome kiagara
mpaka onyara ko raise the required fee. At the same time ikaro kwachire nyagitari amariogo naro gosangi akobora. By the fact that government did not provide enough budget to the health sector. Ekina giye kugera bono ya affect omwananchi olio kawaida. Ekina giye kamo gya bongo gosalie government na koinikirisi ngoli bobe. Tigabayinikirisi to that sectors chiriyo kuna omwananchi onde bwensio kawaida. Na ekero chibesa chiri chiatumeka bunebage bunetakire iga kusebirangire bya wakili ogoteba nga komento gwe budget ngubwati bobe obobe ni bore bono na kichibesa chiga chigotumeka nga kichibesa echi twabekira se budget ekichigo chigotumeka gochigotumeka chire na chitakeire ose abantu babere batuto bakanda baikaranse room bali chibesa cheito njitumeka buya bunetakeire bya mono asa sector echisemi nonye last budget ekero mwaka ori wetete sector echisemi yue manyakante bune education yanyorete omubago omonene sana oyorenge 700.1 billion. Lakini oisekuri echisemi wikabono igabado nchibwate shida ngote babarenga bese echibanyorete nchikoretiki tichisaine wikabono ngabona tugukwana senge nchongo nyorora barimu abanekero bagukwana bagotebanga chibese echibanyorete bado chiskuru serikali tirabwatuka chibese kuchichiko chiskuru chikoregase na bone gwisiko asa makadri budget no bone ngokwane kabare ngosengote abarenga sector echisemi bado nekageire uchikonyora omubago bwe chibese chinyingerero Ngiro chekera akorekane tabauti wakili kogera no last time banyoete 700.1 billion. Lakini wikabono iga estekte ine bwato muchando monene muna tugukwana iga. Na ande muna te budget ya rero ngote ababarenga echi semi nchibekeiro mubago ondo monene, which means na bera kine kuruga iga na ande kuchigoro. Na ande kwata yanga rende kukinambuya lakini stere bese guku nga yebese gucha yasirera. Bono manyita matuka mango gusangina chibesa chirito gusangereria ushuru eto gusangereria na chikwanda turashari twamanya abantu bamanya kwaegwa kwa magosangi now the government has got competing needs ama competing interest ya budget na chibesa echi maybe echina chibeneta kwa education echina chibeneta kwa gaja chipara echina chibeneta kwa kanuchironi kwa magosangi now the government has got that competing interest whereby they are not able to submit a budget area wango chibesa chiri uchimina bano chisukuru una chiganyeri igondo taitenge ndokoroka good political will ekera abantu ba budget iri na ama ene chibesa echo nyesiringi 10 egitaite kwenda chisemi chibesa chichia make sure na chiabeire limited which that relevant departments mapema unetakeire but wano twanyorire na teligokolekana boigo because of I believe that good political will. All the government maybe has got some other competing needs. Eliakorana sectors chinde njire cha muhimu tora kore bibinde totige bibinde. Negeko garabono baliko nyara wikerania amaitachi ayo. Ekiagari swali ko ebolingerina none the office of the president nombara obokangwa kubale chibesa chibesa cheito ko budget ya ito tokorosi but kwani we president gekoramikana the minister of finance mbara budget yane mbanya konga by the fact na ere ngomuligere libale bwango mpaka bamenta even a supplementary budget ekara exhaustive eri yaye yeah abagara togenda tukukwanira nonye ni chobisi gosecha baraibe serikali ritkore igoro omosubati oyiga auditor general Margaret Nyakango nanyate ko bagakuroro botinga serikali ngote bayarenge nga ngonya nechikonyara ko bage ko reduce expenditure chiribonete gutumika lakini the current situation bado ngoro kirenga serikali neregenderete kwanza obisi yenene yense nere gutumika chibese chinyinge mono kombe chi sector chinde chonse bano kubori kwa mayo chakaiga nenyare ko batotebe to priorities injire chichi gabono to bonete ase budget ne no bisi chiga cha baraibe serikali gose totebe na bono gwateberenga mo Kenya komenta nkori ko mo Kenya amenture budget lakini ende nyagitari arwarigu omoerio yanyorerio gokonyora bakenya banga bakwane nyagitari wapimu kwa arwarigu ko wikase erio go wakili watebigu ogendo gure abuno omuchando guchoberera oroche priority nererie bonete budget yebonete kwego
priorities na 9 meretina ebintu bire the key sectors as this budget yebenete koenda. The office of the president tebwenereti koe guchibesa chi nyinge kubwana ne chibesa chi koenda as health. Ekiagera, if I remember very well, konyala allocated was it 8 billion, if my memory serves me right, that allocated 8 billion. 8 billion, as obviously etali industry go saying binto akabwate binge chibese chigo chigo sabo. But neli bano go sankunere nangete mekutano, nangete siasa nyingi orangeria abantu ba chibesa gete, chibese chonsino chigo chigo ba roseria mandasi ali abantu bali. So at the end of the day, wasangina otumekire chibesa chi nyinge unnecessary. Kitabwene tiko base the office of the president. Chibesa chini chi nyinge sana chire asale. Imagine 8 billion ebintera akole. Tobekere nona abo bit. Noni chiskuru, nona mariogo era agora sinyegitari tobwate. Na bono iganyuwete na nonyan Kenyatta mariogo abantu bali barwete cancer tayo. Yes. Kwa mako we ririswali na amariongo akiako borenya getari batibesa chinde gotumeka chire asijita keiri echine chiche na kia maburu nara yitogote wakili mu Kenya kwebori kwanyora kwa nyagitari gosoko murwaire abanyagitari mbayo lakini kwanyora una bagote obisiende gotumeka chibesa nyinge no obisio mokonyi bo murai bwense kwanyora malsabeti are chibesa chichi gotumeka. Is it necessary na kibako mbakubeka na rit korigoro mu waziri bobo chenwa dendwari naringa senyagitari ya Kenyatta asatebete nga chibesa n'abanyagitari bakori ng'abanyagitari mbaro bakurume babwate byoski byabo na bako ibachibesa bagenda bada okongusana nankorega n'abanyagitari ko kwenda bateba serikali terabwa tukachibese chikocha ase chinyagitari tinamanya na kiora kebekega bwa buno muwakili ekerago tena abanyagitari na bakoro bokurumi na ndo inere minister igabwenete ko gwata abanyagitari yabwo babairere getambokero batimpanya ko babwata abanyagitari ayibaboibere getambokera kumanyana are indwale nsiasa gokora munyagitari tago chikoiba chibesa kende chibesa njia uchikoiba onye kwanza chibesa chinjiyo njira atomwa ga chibesa cha uchikorusi aibe ajigokorero bokurumu yobo nande kende ngeyo kerate ni munyagitari gochi takore ebintu bire byaibire private ino maite na masomo aye agotumeka tonyore no munyagitari ngokora algo sene miaka 8 ekerasime togoda como si ekerasa amo na masomo aye una korege ntekemo as long as ya kore ebintu bire bitakeire you cannot be able to blame him obo maine bolina besa njirigo tomu to the relevant ministry, especially the ministry of egento nende egetanga ntubende kweboli umanyete even the a minister of health is default. Health is a default function. Egento babende kokora chibesa chiko ende ministry. These are the same money chibende koba chiende to the counties so that now chire a county they are empowered through chibesa chirichiko from the national government. Bono kwa magosangina chibesa chiko tumugo to the county ne chibesa chinyinge nege tonyege sinini sana kiagerana no ne county bono te kunyara go discharge the functions chia health buya Biamono tinda akeroba no murigereria tokenderete kumurikira ai budget y'iguchiko somari tkoria rero ase bungene negaiga imeyense ya Kenya abarai bonsipi nabaiga aba Kenya bonsi nigo bagenderete gosebarigereti amaisonsi arigereti ewizara yekigancha gie serikali amatuka maigagaiga ababwatani aho banyarire ko babagwe soki bakomochia e budget yo nabaigo mwaziri oyo bwekiganche kenene nere John Mbadi nere natebanga bakagosaka rukubori gochasa aba Kenya batike gokorera siasa e budget ya satebrenga e budget yunigere e budget yengiya kegima eyo gochigokonya keromo Kenya nige murikirete amabori onsi ali abwatiranete aba Kenya satebrebuna
tabwati bobe bonde bwansi amatukurit kuria rero bono nigo togendete kumurikira ria guchikokorekana ase ebunge nene kero tura ase studio ito tore na wakili Benjamin Bugonko yokunya gukwanera ari akageire arachie gukwaneka no bose ari abwenerete kurigererigwa erinde obugima bwo mu Kenya bonyare koba bokoba ase nchira engikiranu kegima umuroberi no roro oyoiga housing and urban development kaite no no bwateke ngesekia ya se budget no bwateke ngesekia na kionyoroche no bwanareta kwa we priority gose ase birengere biane it is not supposed to be one of the priorities ekiagere keriko lino ne chinyombe kinga chikwagachu chinyombe chinyinge chikwagachu ore mu serikali abantu bakoywo bole mu bofuri ekero bayirwo bole mu bofuri bagachu bole mu bo obole mu serikali ba university chibesa chiabo ande bamagocha baoni chinyombe chibesa chire igoro sana abantu bara afford chinyombe echi n'abantu abake sana ekiagere keroko le nyomba ekoire gosene milioni 4 milioni 3 bantuki aba bawoja gwa afford milioni 4 osi milioni 3 at once n'abantu abake sana igo bono bosangina omoroberi oyo abantu gokonya n'abantu abake sana bali babwate chibesa chire igoro sana so it does not benefit the common mwananchi buya igora tena goja kome benefit ire mono orojo na bosonga ali chinyomba chiagachu che serikali na in the name of housing finance na monto gokorubo kwa enda bosongo gwa kole biasara kwa irana chinyomba chingo goja kome nyororo biamono kera bono togendrete ndo chibiro na birabyo gendete kominyoka bona ebuna torairana bona se side abuno mwakile aba Kenya gusabara ibandi banyare ko baba gwesoki bakwimurunganinga emurubiri bwe budget tubwateranete birengereri byaba Kenya bono kurwa se side abuno wakile orochenga framework gayo murubiri bwe budget ebirengeri byaba Kenya mbikiraneti waroro process nere ntambe sana yokorosi budget okonganjira toirana nyuma ake this process starts from as earlier as last year wano intoma itama tukamange utuja twarora at the tail end yekwerende omweli we kwerende nonyane kero oyatara jago present budget yeye barangere that what we call public participation abanenchi bakarangere bagasomeru bakarwa maoni bagatena na ntu totaite ABCD but wano matukamango ogosangina mwananchi no rangeriwa orwa maoni ayao taligoja akole rugasi it's just a matter of formality of ticking boxes but enantwa yariji kongo ngote birengere bya bananchi richi kongo tebarire na it must go through public participation bono nokoye ebirengere bya bananchi obakora but already they had made up their mind igobone kero kurigerere buya mo especially ase ebintu biri batakoletina totebete it means that ina bikeraneti ebirengereri byabana inchi abange biamono anande toisire twarigereri gase budget igantoroche there are some taxes chiko chikomenta gaiga about nini naki kobwatikana neri chiko naki tax chibonete komenta bona se budget sengencho dichiko ndoro ribonete kubwatigwa ebingesegete byamanya komentwa nakikora bara bandi bawo chabatanga go taxi abantu abaiga mamincha nerichiko korengana nerichiko kerekendo mondo naro korigere tigari umurigeria okoro bonchorori obokoboka nakirichikeri bandi kubwatigwa erinde ni menteru taxi karongo ni nyanyane tinyi kubororo ebintu mbere lidie karo remember last year ndo abate ndo tokoro ka finance bill ekwerende yego jatru the finance bill the finance bill bono ekere tabled in parliament it is being prepared by the minister for finance nere bono koreisi ebintu biri bikageire bikuchikoreis taxes odanya negisimi na chikoreis taxes onye negisabu ebintu gete na ndebano gosangina ebintu mbire biri bigokuna kero omonto ekero gosangina gwakunire gentekyo ya make sure yacha yanyorana nono mungino rio koni chinyanye echiro ye taxes bono chia inikiriciri egente kamo gegwera yaba boigo egento buna mabuta ekero ba inikiriciri taxes chia mabuta gochigoro na bana asinini ngokuna kero omonto yacha kogerana omongino rensega aria yamokunire the law allows because when the government can only get money through
raising of taxes and correcting taxes. Yeah. Ekikero kiumaite ntokonyara gwa avoid. Government ekanyola chibesa chiae chirito gwakana ebange yeto gwakana. Chinyanya chiri omong'ina akonia oru ebange chirari. That is part of what we are calling tax. Kuru ebange yebono nere gocha yaba generated mpaka yaika igoro gaiga. Igori chikongwara orire barabu ko increase a tax kuchia saving to biri baro chena. These are some of the things to isakoro isi chibesa korwa gaiga na uchiko to achibesa. Mbia mono the law allows that. Mbia mono murigere ko igure ngari chikongwanchira najire kero ibango ya mentwa lakini rende obene erio goteba nga bamente temba tubwatete ebirengerere kero kenda abarayi mbarororo tochorete gaiga nona asaba bunge gaiga omaita ababunge ngorutu baramagena sane kero bari parliament gari ninki babonete gokora eri kwene kinga budget ngobwati go approving the budget mostly aba nainchi abagoteba nga ngori otebete yes finance bill. What is the role of the sasa members of parliament in ko hakikishange budget yangwetere gusenkugwira? Ababunge, they play a very critical role which is a budget in the sense that one no bakwenda banyetie bakwenda baite financial bill ebe richiko. They can decide banyange batene totaiti gose totaite bintu gete ABCD ni change and then abako sangina bya change gose banyange pi which is not possible to the current of members of parliament we have ekiagera they're in the pockets of the government. You will not expect abapunga batobwate bange babo mpanya gukwana no nyam parliament bali bakorugusi ntoba maite bali batanya gukwana no nyam parliament bali is a serious issue about a budget making because bali isi batena gento getengemente we want ABCD but to a serious debate on that abange babe when it comes to these serious national matters you litoliko baigo bagokwana and you never hear them speak. Very few of them korugusi to bwate barakwani on this serious issues about the budget. And the one this wali ma attend in to kwebulina the kind of MPs to konyora intuzweka banye to kwakera chikura korugusi ni intuni intubona intubuna abaki chikura. We are our own enemies because we are not sending the right people who are going to argue national issues. Yeah. Bia mono ribo ririo mwere wakili rindengo bwatoke o manya gosoka kurugaiga. What are legal remedies available? Bono totebe budget ya sobirwe. Aba Kenya ba kanire. Budget ga ntonye tageti. Ninki kebonete kubwati. Omanyete the legal remedies. There are no legal remedies once parliament yanjiranira nero. What we have is extraordinary, what I can call extraordinary legal remedies. Extraordinary is going now above what the law provides. One of them are in 20 mwaka olio erate jensi wa imogeta batena we do not want this finance bill and they demonstrated. Remember muna babunge bajite bakanyeti bakanyakera chikore gaita. Batekere president yarara ninse ya sambire akaimoka akanyanga. The moment MPs banyetirie it becomes Richiko. There's nothing you can be able to do. And you cannot go to court to stop it. Because it has been genuinely, because egasyomo bunge no wetia amachiko parliament. Ekera aetirie, there's nothing you can be able to do. The only thing in natena extraordinary beyond what the constitution provides. Bueno, demonstration chiri chiabete baka bono government gatakarana let us take the concerns ya mwananchi in mind. Yeah. Mbia mono sana wakili asoko nyoreri bagana gusanga gocha kero kende ngweri bagukwanira umurigererio kurigeretia sema mbia bono iga ngana kyuwa tora mutebi chinga kyaganyete budget yasomo jengo akera bagusibaite nambia mono sana twandire konya kurigereria TV yanga nebipindi gotoletera ninkia naende ngakiye bono tole kero mwananchi omanyire ngikitakeire enseye na omuntu akong'aina lero but it does not mean na
mambia na kongaine tigatwendere korigereria ngikere budget yeye tosemani egento kie ekenene egetuja gochora abarai baito in the next budget cycle totware na ntobata abarai bagochigwa kwana ebinto birebiya bunge bigotorwanirira intwe muno mwananchi okawaida. Mbiamono. Asante sana. Mbiamono sana wakili ase ogochora gosekonyora ebiro na gocha gusanga gaigase mambia bono kera ono murige ngusabanga tukuragenda mutimoko omokego nkwira nande no mogenende o kabere ndi tugende kumurekera ali agenderete gokorekana gusebirengereri bya ombire byebega ene kinga kunogendete gutuma ujumbe nkwira nande ngeterechi ujumbe nchiro cha swira senseme ya Facebook na boigo naboguturikira ujumbe gwetera se namba ito yesimi yere 0788666663 kwira nande ngendere bono gusanga nae tochare tigatora endo mutimoko omokego. Eye Nensoko TV, oboroso bumugusi. Magega ya televisioni Nensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine nuganetie betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 07
0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrna nabali b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kurukitana nyacyense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana majia. Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bunaichia Nakuru. Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusiyora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa bakoigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusiyore asichinsemo Childoret neranyara kwa bakoigwewa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba unachinsemo Chiamolo aliaso mugusiyare enuletie tonyara kwa batoko ireke gusiyoro no mugusiyanyara kwa bakoigwewa asenchera enkeranu chinsemo Chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa bato gukora eke korugeito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi. Eye Nensoko TV, oboroso bw'omugusi. Biamano kigima omurigereria bwensoko kero togendete kumurekera ritkuria rero aria aga agose abirengereri byaba Kenya mbire byebiga chingaki omuwaziri bwekiganja gie serikali John Mbadi agochigosoma budget eyu mwaka 2026-2027 ekero abakenya babwate ebirengereri angora kumanyinga university yatangaza college gutoka gigasomo cyo Nairobi umurigire bwensoko nyabano gukurigia nga omwana wo korre form 4 okumetinga nga yogo cha kumuira achigokore course enekinga ngo kuboriore gosengo ngukwanore nababwatani kurwase university yatangaza iyo gutoka aigasomo cyo Nairobi chinamba cyabo isikurigire gabu ACTV yabo ACTV yao chinamba cyabo nigo chirororo nabo gwake nambe yo erindonya ko bamoko bangana na barabungana kyo mwana aranyaro konyora obokonyi nigo babwate chi program babwate program ya PhD in social transformation nabo igo Doctor of Philosophy in Counseling and Psychology nabo igo chi course cha Masters babwate Masters of Education in Leadership and Administration, Masters of Arts in Philosophy nabo igo Masters of Science in Chemistry inegati ya Masters University ya Tangaza ekwegeria nabo igo obwarimu babwate Postgraduate Diploma in Education ninyo gotagete omwano achikoba omwarimu ene kinga gwakire chinambecho erinde onyore obosemia na kiaranya ko baga gosoma nabo igo babwate chikosi chinde chinyingo mwancho murigereria nabo igo onye kuganiti omwano anyare ko baga gosoma emenu abose chi language chia chinze cheisiko
ngosomi bare French, Italian, Spanish, German na boigo Korean igonye gutagita umwano anyare ko bagagutwara obumanyi bwechi bwemenuende kuruchinse chesiko enekinga gwakwanire ne university yatangaza chinambe chichira se screen erinde unyare ko bakogo konyeka ayuamo na yanda mange kwana na barabu erinde mubangane nganaki na kibarago konye na kiora konye umwana tokwirana ayagendrete gokorekana ase budget na kuri omogani tonyare ko bagagoswa ase studio mogani to kabere Michael Maina uyunere ubwato bumanyi uguchiko kwanira ari agendrete gokorekana abakenya chinga kibage Maison Spirit kuri rero ne budget yari gerrete ekero abarai ao bagendrete gutuguterare bagotebe budget itebweneti gosomwa busyo bwa Kenya na egati abarai kurwa serikali no umuwaziri bw'ekiganza ekenege serikali John Mbadi unyare ko bagakuru kuburi gucyasa Kenya batige gotegerera ari abantu bakubatebya basi batebire budget enige murekerete amagani yonsi yaba Kenya tukura nyoro mogeni karibu sana se studio asante nabo kwani umurigererie mambi yabona aso murigererie selia tangoro kumakori Michael aka Kingsman engineer accountant auditor and na tirega ko Rusie kwerende minister ya treasury amakoso asakolete ne byakolete byana butokomote pongezi yeah aya buna gwachakire ko Michael gwatebiro you are an auditor ingia ese budget ingikerekia turachakirekia ndotebe kibesinge nje bibe byakwaniro what is good there a budget ne bwate ebintu ebya for example the county government chairman through 8.0 billion that means a budget ye county ngochiere ko kire county ngochiere ko sangi token ya maybe osangi tote nabona nyamira ya menteru egento buna tote 100 million which is better for chibesa chire mashinani egento raira karachete akarachagete kwirende ya county government iga ngegoteba buna the main issue no koleta maendeleo close to normal mwananchi so ntobwate a process ndochena ekwirende as county government babwente ko push more basangi no that target of 45% iliya bekire from the beginning so that as a kartoko beke chibesi chigotara kereche kiregali ground chiasangio no mwananchi no mwananchi osangia maendeleo esida tobwate ne chibesi chigochira chigavana chiachikora is like chia college account chaba buna is a personal property ona chibesa chirinchi gotara chekira ase chitakira so mwananchi yeah biamono ekaroto Michael tokurire budget iga last year budget chinga kibuna ichiga budget ya renge 4.24 trillion lakini sikurire budget yego somwa rero ase bungenene budget yere nigere 4.8 trillion which means there's an increase yeah chibese chinga chigo chakurwa is according to again tongero rotate in economics kuna marginal propensity to consumption whereby in your house no manyetengana ki ebintu chibesango sangichiane nechi chibesango save chinganaiga ni chibesango kolere kwirende ngokolera maendeleo chinganaiga and all these expenditures you use in the house so twanye trickle down to the national government whereby national government na bosangiye bwate a budget bamakurire budget basangiye budget ichibese chitobegete nchiko isana chitokol bwente kokole kweren so we go outside to borrow akara to asabire chibesa to with an expectation that nabona ndo chimabegete kwerende a target ya correct revenue ya 3.6 trillion whereby akarotobegete target yetu sangina omwana inchi nabotokore ichibese chikuru ground echichinde tokole ngendo ikuru following in the process tokole maendeleo italia takire arakonye omwana inchi but bono ekwerende karabago design budget it is a good idea but yekere gochigo ikaliri expenditure na gutumia kachibese ichu nabona rocheri current expenditure the last financial year according to the control of budget agotebona chibesa chiachite asoko kora maendeleo chire 500 billion out of 3.2 trillion
500 billion na choka cheta samendro. That's like something like 10-15% of the total amount of money. So ama igobono onye maendeleo tara korekana se ground. That means you cannot raise that revenue tagete ochiko keta for this budget. So a budget ye wakubwente ko kolekwende jebwente ko cater for maendeleo more than ekwende go spend it more on the current expenditure. Yeah. Nande ayatota kwanira bono buna na ndo mwana inji giga ase abaraye ba opposition gati abona rocho murai Fred Matiang'i Nwarenge itukore goromba tetenge budget iga tebwenere tigo somwa ase boswa bakenya batenge budget iga ise gweti wanege ntuge guchia koba ko musigo omokenya omosigo omokongu kunyikirani tayari garama y'ubugime kongete buna tugukwana iga Michael uragwate abanga nandi kwabikire byaga bunga ekero mwaugali ekero kora nabo kumanya soko ruchibese nga segeta kokorore gwakora tayari serikali nemanyete nga yeko ruchibese lakini una tugukwana iga nuroche the crisis to bwa tubugima bwake bwakongere chife ya chairman kirege ndege kinete budget egwetiwa nakyo mokenya gocha koba rabara ibata birenyara kobage gutuguterware a budget at the end of the day we have to stay. Inga 2024 2025 it was 2023-2024 financial year. Whereby a budget nja ngitu. At the same time akere budget ya ngiru what remains is the previous budget nere gokoraki nere kwendera kwa hacked. Tade na bono liri a budget yali akanetu rutakaenda kanyetukuta. That means the previous budget itaendelea kwa hacked mpaka tokole enactment ye budget ya angiru. So akere budget yekigo parliament ya angiru gose ya etigwe. At the end of the day ono chobogi moboko tena boniga boroboko is the same life ugochigwetera gekogera ubugima burachinje egento togocha twaligereria ekero kuligereria se budget no bekerwe budget yechibesegete there is an approximation when you focused on what is supposed to happen. Everything in the budget is always good, but the implementation process nere gochijade shida. Wachire kwa bekire budget whatever chibese chichinga nege chitakire keneke wanekere go ikire ko implement chibese chingocha chiri chiaso ase chitakire naboni goroche babegete bagatena local kwerende local loans baguchikurusia chibengi chiko is almost 600 billion. This 600 billion ni chibes chubo hivi they chibes yokole kwerende gigonga na tena na chire na rusi loan kurua sebengi na kolera maendeleo but ya maendeleo ya toranya kora loan already kwa nyerusi ne loan kwa rusi nerelie chibengi ne chiango ne chiabo. So at the end of the day wasangi chibese is like it's a saving strategy whereby umuntu abegete chibese bengi agotena twarusiri twaire serikali yakolera maendeleo chibese chiatigara kukobera soko boko kwago kwa magosangi there is no money flow in the economy ekere chibese njiri go flow in the economy obugima bwabo boko. Yeah. Biamono ekara nkorigererie budget ya last year security go sovereignty ni go bwaire 249.3 billion ekara bagotebanga chibese echo chirengereti gochia gokini gutu 400 to 63 billion uroche njichikore gotinyo burendi mense go sena ribona abakurumi bagukuruma bwe. Security always in every country. Basically, na budget ya US security usangie go cover a very big budget ya kwerende ya country. So akera togo so system ya security ndoma tina security ya kere chibe siko be kworo target ya bonerelie is it 2027 election is it budgeting kwerende kwerende koleta weapons sichego tiaga sichego to lakini ase 2027 bado si tutakuwa na budget ingine nyo rendo kabwate budget go jago somo mutinyo before to somo but bone budget the process starts early. Now the financial year 2026-2027 it caters part of the election 2027-2028. And again chibese chite chinyinge mono bamente security because ekero yarenge 463 billion
ya ekero ya ringi 249 billion banyere 400. It is almost double. It's an addition of 150 billion. Tutamanyete ng'ana ki target ya nyeririe na kingote ina according to euro chenga there is side na agenda neririe inkige kolite kwerende kia kogara ba guchimenta boyo but to security woniga Kenya ise kuligereria no NH police station baka woniga ngusangira police station abantu bamenyete ng'akia muntu ria nkuchiroka emekebe ime whereby no container chiribatete so umuntu yoromo police umente iruo mushara gekora tena kwa mentri kwa vikire security kwa beka police kwa beka kwerende KDF everything ekere kwa vikire kwa ba mentri chibesa chiri umuntu uri mari ng'akio komo ketafo kwa moment iruo mushara mbana komenda uno muntu yo nakobekirwo bogima bora afford para tenga naki na nje nyomba nkoboka kuru tino ene mosquito teigo nchanda abantu bali na bachandi giterioka so I don't know the breakdown inside ya kwerende ya 400 and something billion echo tumanyanga naki chibese echi ngochi komenta chiri salary ngochi kokora chiri construction osina ende bakobeka chibese chiri gali na ende banda bagacha chinyomba afford housing bama batanga naki twabekire chibese echi twaire security chinganaiga naende kwenda kwa bikirwa kwa maote uno muskali na rosera tigwe nyomba ya afford housing akaigubosa which is now like igabu no bibogochera chibes cha for economy obugima bwa baboko yeah ekarabona una watebirenga you are an auditor by profession what economic challenge ukagetenga a budget ya bwenrete kuramurikira kendo ngerogora ngekekero kini emergency kyari kurakorwa ibindu bimaye kubwate. The main crisis in Kenya right now, education sector is dying, and agriculture. Ni abantu yanya si kire boniga. No kagotena ngotemare gukora agriculture tira bikiru budget ilio gotangana ki agriculture ne bwate chibesa chigokonyo mwana inji. The production yendagira kuru kwerende kurugusi gutirimbo katotena bose kuruga igase chindagira chikuru is so expensive. Echinga kichuru ntu abwate kwerende li incentives ilio uru akaenanire amabuta akole kwerenda akialiguri boni gantu bwati bono gusangi no emboni gekere nkuru nyomba yane bakagoika Nairobi lazima ntumie more than 300 nini shillings ya samabuta which is so expensive as a normal mwananchi ebinde bono bagototengana ki na vice ekentabuente go consider a reduce taxes chirichiko kora chikomizo mwananchi especially asamabuta especially comment budget as education especially ko reduce prices yebinto bikogera tokole kitosokie ndagira kuri mugondo ebine biragere umwananchi asangi ekwerendere raisi go survive but boniga kirigento sikoligereri osangi amabuta boniga mentire na indi bono tometi next time bagosoma irenga ba comment iba comment amabuta nanda again so that creates a very big problem in the economy. Mbiamono sana mbiamono kigima umurigerere tinda manya kerengere kyaongere kikigubwate kana no moroberi bo gosoma bwe budget bwirit kuri rero kwa nderi baga gusena bugwa kisimi gwetera se namba itu studio 0788666663 onyo kubwate buririnde nabo onyo kubwate nganoraga ni gukwanera bosyo bo moroberi bwe budget kuchigosomwa ase bungerit kuri rero ene kingango gusangore na into birengere byo gwetera se namba itu studio 0788666663 erinde oisogo twakire simi nabo tokunyara ko batoko genda eyema seyemo nabo nabo kwenda sensemo ya Facebook onyara ko bagukuri kebirengereri bya ororo onyara ko bakogo asomoro biriyo ni gore live oisogo swa ensemo ya Facebook tubwati buna Ensoko TV nabo gotonyora togendete no morobiriyo kerando cha bantu mbaroro bagendete gukwana ekero mungwana nara kurukwa Douglas Ayongo Ongiri agotebanga kurwa sensi ward we do not have someone legit to fight for us agotebera korengana nebirenge bya budget ga bado abantu mbaroro baguchiko benefit erebuna boko sebuno mwana inchi kawaida omo Kenya oboko nyora kwa insa agotebanga
tarochinga gusonde narororo ogochia kurwanirira abana inchi abaiga bokonyora gwense nande riborindiri gochiria chekero ekero Michael cha mukenya gotebanga keriba gotana kikmeta bantu ba lose hope, they don't care inkie koro kibono ngaitore bunense singencha bantu barono mubori nkikerera hajui agote inkie gocha konkonya ntubata opposition bagocha banyiro ko alternative government so mumuru yo gatena witonda imbabu ati muntu guturwanirira ndubwata abantu baguturwanira na kigeko gramatianya gotena gali atana na kipa financial period ni reject totally so nkorwanirwa ri mugento ndamu advice matebing na bwate kura te yabangi na bale kinyoro na bagaka mugakogocha 2027 bakire matianye kura tumurwanirire bunitake ni orocenga matianye rura chikurwanirire budget yebenge budget to chikorosi rengia kirege ntoke gochikoba bu raisi obogima mbogo chikokonga na bantu bakagerete ya buya mono ebina birengereri bono murigeri tukunya gusangereri maiga iga Nsoko TV oboroso bo mugusi korengana ne birengereri bye budget guchigosomo budget rere gosomo rit kuri rero nigere 4.8 trillion chibese chitari chinke lakini rende kere serikali kero yaso iraso oburai nero nibwate nchere gukora oburai bwa last year yarenge 4.24 trillion ekero bono rit kuri rero budget yo gochia komenta ase sector ye chisemi moroberio unigo gose chibese nigo chikagere gochia komenta ekero last year yarenge 700.1 billion chibese chunchikagere nga weka chichi komenta alafu ase chi serikali chichi county last year nigo yarenge 405 billion lakini omwako yega ndo chenga weka chikagere government to 420 billion buya kiwata chibese chiwata kara chichi serikali chichi county chibese county government advantage the main purpose yo college county government ni chibese kiro mwananchi na kichibese go kiro mwananchi ama ndrache ground chibese chekera cha trimbo kirengo trimbo gachire chekase county government chekase MCA chekase mwananchi uyo kawaida charos no ne biparaga ali chifile chakonya abantu so that na kirera ange gotena chibese chikwere national county government chiwende kusangi 45% of the total budget in national government but na kwetata achieve that goal but at the end of the day the county government chiri ogosangi chiko function na ndentu ateba for example tutena Muranga ugosangiye kare chibese chiri chira se ground ngo ikera chiri umwana inchi tia mokolera maendeleo yatakire but ko ikaga ali county nchiro robona muna itote na stokuru ganyamira chibese chugosangi it's creating more poverty in the village than improving yomwana inchi ulio otate kokole kwende ko move nera role obuya bw'chibesa bye hard work ya Mbia mono sana, asante sana sebirengereri ebyo. Murigerio nyakubwate ngane ende bano nabo guturikira ujumbe gwetera sena mbete studio gosogenda sensemo ya Facebook nabo igo esimi nabo gutwakira esimi kandi che esimi nerororo egendete kurangetwa turegwe birengereri bya. Hello? Hello? Ekorekana nga oyoiga esimia ya mincho 07886663 nare namba ito studio wanyo kubwate kerengereri kende kubwate kanane budget ego chigo somo rit koria rero kero nkogenda omutimo komo kego nkoiranande ngendere kubwata chisimi tigatura agenda omutimo komo nyerere nkoirana togendere kubwata chisimi rinde togendere na sensemi ya kabere yo morobere. Eye ni Nsoko TV, oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyoli bagari ya bene liyokuralia asegete senike asoriguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito iyo bonchulia 0788666662 Mrna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Chinchira chito chige koronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagaren soko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetro murubiryo bwigekoro byeto hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika eriko kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Mensoko TV oboroso bumugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane Mwancho murigeria Mensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Mensoko TV gochiko komanya onsi aya maseyemo ali ayenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi Eye Mensoko TV oboroso bumugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asense moya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene Urwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi lia korekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Mensoko TV
ni Innocent Onyango. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Biamono na ndo murigire bwensoko ekero togenderete no muruberi bwerit kuria rero etorubini rero nigo tukumurekera ali akageire gose birengereri bya bakenya kubwatekana ne budget y'ukigosomwa rit kuria rero ase bunge nene asomo waziri bw'ikiganche kenene gya serikali John Mbadi akageire gose agukigwika bose bwe bunge na gosoma budget y'omwaka oyoiga eyuere 4.8 trillion korenganiwa no mwaka oeta asiarenge 4.2 eyuere kerengo kiebese ng'ankenya ko bagigukinaga butwara murekeire ari agenderete gose abirengereri bya bakenya kubwatekana ne budget yo achingaki abarayi bakonya kuruku boringa budget inenene na batebirenga emusigorororo nigo guchikobo muritomo omono guchi asaba Kenya ase eromberie komoche serikali batebirenga budget inige bonete kwiyirigwa rimorioka tebonete gweti gwase batebirenga abakenya bange tayari bugima nigo bwa bakongeire na igese gwetya nigo abakenya baguchikwenyora asa kongu ekara tore no mogeni tubirit kuria rero oitogenderete kumurekera aria arenga se budget yo mwako eta naenda yua akageire gucha kumurekerwa mono ase budget yo mwako iga. Karibu sana naende Michael. Asante sana. Mbia mono kwenye twara kwa nire naona ase sector ya chisemi nyore chara twarire ogwako konene sana naende budget yabone kare gocha chinga kichiria chisukuru chia sambirwe chisukuru chia siekirwe akaro korengana naborokiwa banyere ko bagoteba nga amazingira y'ekisukuru ni garamabe nakekogera bakorosa kobera chisukuru nandike kwiriranga basamba none chisukuru irit kuri goromo waziri w'ekisemi migosi ogamba natetenga amagania yonsi pia banafunzi gosaba rokiwa wikachi kurigerirwa bwikiranu ase omwaka gocha egati abo agateba none chitamu nchiche chinyara koba chibe balanced kare kurigerirwa kare nini education ya chitamu okonyora nchirororo chire chinene chinde chinke ni chinde chinke pi agateba ngo ikachibe balance enyare kanenga tamuteye go chikogora kigo chikobe nyingi kubweyende nande abari batabwati birasi agateba nga serikali negenderete gwikira nimero bere irende keromoro kiwa anyora mazingira mayayo gosomera tina mayana ke budget yego chikonyara ko bono nga ne engane yakwanete igoro because korosi birasi needs money ne bebese yiga neche bwaterania mangana ya gose bado according to ebintu bigokorekana in education, education is a very complex system whereby ina na usangi to bwata ya banafunzi more than even 10 million from chekechea mpaka universities. So that means a budget education event ko cater for everything including ngakyo mwana ko gande skuru ngakya kosoma. So environment education event ko conducive for mwanafunzi oyekera ko chikosoma tabase ko twara challenges nabono roje skuru chiko sambu tene abana balite nabago samba chiskuru bigekogera nagose chi family chabo chiri buya gose kiregento kire raisi is only that mwana ne nginyorete nakale liri chinga kichake baki umuntu akairira abana skuru naba bachikoragera in the process y'umwana agasoma agasangiye amasomo agahita agakore kwere but boni gatogotena ni nyiri umwana skuru nachikoragera gekogera ndagiri bya kuchikuri skuru tiyo a process ibonere gucyarete the biggest challenge as abanafunzi rero umwanafunzi aguchikurikiriri orora n'ubugima bureka eborobo mbobaborobo kamwe borobuya kubokobere school so yati abega sien kongo kole kwerende ko palette no ne kwerende ne system ya education ya lero boniga the budget ya education it keeps on increasing diana go care no ni tinga kichuru a budget there is no iyo gusangine budget era so mu erense that na boni gabasomere 4.8 next year maybe to the water soma kitu 5 point something
so budget ero njana okea gekogera abantu mpaka sene konyora abana ebintu mbwende recommend everything has to move so but the problem population yonse nega sene comment so by the time population ya mentre there must be budget which will cater for this population the newborns and everything wone kero tukuligereria kwerende system ya education osangie menti tibesa chimentire but the implementation process inga kichibese chigo chiakoraki chiamento nje mune accountant ekerote tende na bono chibese chire Ministry of Education kwa mango sangi chibese chinyinga chigo chikotumeka kolie megati chobisi okora transportation likwerende the current expenditure meeting chiamento so bachi trickle down chichikuikira umwanafunzi oyo monyene ngaki umwanafunzi akolie ndagera kiregendo and at the same time treasury nabo gosangie begete budget gosene 500 billion as a Ministry of Education but tibese chekara chikolirisigu treasury tikucha yaliri tibese uches school ono koma gosangi tibese chiasirire school njira sangi pesa abanafunzi bakoraki yani ibintu byaba hard kwa mago sangi umwalimu ogotomera umwanafunzi agotabira umwana yaya ntobwati besa tokoreki tokugora ndagira tigo umwana cha koreki aretenka guze momentere chibesa gite umwana koreki tobagorire chindagira bakuri so that's the biggest challenge tobwate ne serikali tene gusemba ikoros budget ikoros bale bintu but at the end of the day ebire paperwork bigotigale rase paper naboni ge financial ikwerende babwate financial ni ya 26-27 but I wish that ego chikirumwa na inchi wosichibe binte binama sakara bikoliko abantu bibechibesa ubugima bwendere yeah mbia mana sana esengenjabo asichisemi mtobwate lecturer Lucio Kenyuri kuruchinsemo cha rongo kwa monyara turwetera sensemo yesemi onyorenga naone university chinyinge chanyara kwa bachikogwa serikali ibune university ya Moi ya nyorro ogwakwo konene for chinga kichintambe in out konya kwa batu kumurekere nkwane yunga nese budget ina kia serikali bande kumurekere ndenya ariko bangu sirere emeroberi yechu university umurigere ngo kwari bagamba roro bari gwa kesi michinza to endo mutimoko nabo gwa kesi mibono igoto tebye kerengerere kia ongereke ke gwetere namba ya 0788 6663 kirabano togendrete kumurekera aria agendrete gokorekana gose aria guchia gukwanerwa ase budget yeri tukoria rero naboigo nekeronko gendera kurigia omusubati gose ngochinde komonyora kurukwa Esther Okenyuri nere anyare koba Lucy Okenyuri akurukwa Lucy Okenyuri kurwa asense moya lecturer University ya Rongo gochare masemo nera twererenga nararia yiga abonerete komurekerwa erinde banyare koba budget yenyare koba gekogokia sector yechiseme bisikore budget ento bwate housing allocation tinamana kiura kwanderenga neyo sengenjo moroberio yo onyare koba ko kore kwerenda tigatura nyore simiga hello yes wakire bya Lucy gane Soko TV ore live eka tugukwanira budget yeri tukoria rero eyo guchigo somo ase bungene no mwaziri bwechisemi tindamanya ngere kyobwata yabono buna lecturer kurwa sense mecho cha Rongo University ekero sector echisemi twararore kebwate emechande menge ane nabaroke bonone be university ngorago mabare onyore university ya Moi nero yaratwarire mechanda sege kegetambe ayabano buna oriorororo narari amugwetera muraga ninga aise kurigererwa na ino mura igubuya yamono watoko ngalika emambia se ekivia entoko na enderero neri tuko punantu walito kora at university both about the lecturers na staff bonsi tuwate okwegena okongena serikali yengo chire korengera ya manganara ke university especially okora nege tuna funding pero toro chenga bana bangi metwati ko soma manene gusti high education okobanga model ya reto na mera bengi lakini toro chinga ngati okora kuchaka buna bana babete classified as a band
naenda kunyoranga umwana w'umutaka agabikira se banje koro kinga kusenkwenyara bari ngonga mbali konyora kibesa bune bwenerate naende nonye sali bayire kibesa the funding serikali tekali ko kibesa in time buna ntendo che narigerere myakebere wuchimaira abana bange bakari go defer their courses inki wago defer ko banone kibesa kiriba kiri kinyinge serikali ko bakanerera kinonchi ya wanto kuyakanera chihote bagane n'ichinke abana bange mbali konyara naroje abana bange akonyara utonye mu batabana usene class 500 in first year ekondie batire useme atatu nabe kora kuna na serikali yewaze na transition kurugose primary school to secondary school intel engineer at the university na the Tariki University choka ni maitenga nere generally in the education sector more university twarore mechandi wate echinde kirenga gose management ya public resources nonyenga gose nonyi budgeting ya gokoru toriko bati budgeting nga tibete kinko batire spend ate kiwenerete lakini asebona iga spiritual chiko uchi university ne chinke na indi unabona umwaka oyo kuri umwaka oyo university nyinge capitation ya elire yebana for next year capitation teyo kubanga ezo model yo hotel unga emo gutangirira ikibese kuri atabana funzi mumanye sustain program chenu bona togotebanga ekera banafunzi batari bukigwakana kibese ekyo chi university ngatikigo kigo sustain infrastructure bona bana abana bagenda ta comment kana ki school ntoro cyo nona mangana ukorekana una tu school ya congestion inerere chi university ko nyanga usengo somiora abana abanje bayikaranze tesiko usore holy and infrastructure pay you know that abana able to get your lectures lakini nekero ko lire ya sa yo si watch funding na ndo kwa boring of funding yenga yi serikali ne wante focus as the key sectors health, agriculture, education even tombire nonye serikali ya gukora omaito monto wante kwa ranking according to a priority ngerekio wane tobeke focus serikali na vera tuare intention yengi yabo nabono gose housing ndirigo kana lakini nabo kuholinga housing yonye onye bantu mbari healthy gose bantu gose are not able to go to school igo to achieve objective iya serikali ne wanete eligerelinga ngaye the necessary places you cut expenditure ta wanete enacho education the wanete reduce that health go agriculture ko bantu maetinga inero e backbone ye economy ito even though bona a lot of government bureaucracy key appointment nyingi chi okonyora nga usene commission administrative officers even though tura tanga de anota essential usenga advisors you know konyora bare so many but then and then there are things like extravagant travel serikali wente erigere evento mbere turatenga luxury gose bana nkonyora ne chinyomba mo ko renovate maite no mwawe kere nyomba orotenga teringi yankore bolinga omwana okwende sukuru gose no muntu rwali tokorwaliwa yebona gose ne nyomba wa kerani na wone serikali wonete focus na ende stealing antoka nyeto manya ngaki serikali go deal na mangana corruption because wanyene corruption there are a lot of leakages through maybe procurement or chivo so kanchiri go koranga ki chia wenerete to ita go cha funding even in the primary and secondary schools to order chivo cha very late the schools are not able to plan the activity yao usekwanya warabona bona tu arakera bana bago sawo se senior school otenga bona bari sibu bona barigo oroche tabo atikende but practically na school ene roteranya orabesa bona lende yenga bona nchota I would say you know putting our heads in the sand okay okoba iwanga bono untori realistic nganga ti school eye ewochi gokonya wachi the objective kirimo bwate kisemi na end to the development of our economy ewochi deficit ne chinyingi chirororo na end serikali ne wanete objective
scholarship ekorwa kwa abana tigaba ba in time tigaba ba itweta chisa ine tigatire predictable bono maitonya gokonge beso chonge miaka gotene ebere kurubono na igure buna bono manyete the new funding model tibese chiri wakana direct to the institutions university ko wenda through the e-citizen serikali bono yamanya gochikokora ki oirani na were nga wono when the government collect taxes to bono yamanya go distribute but I've had in cases when I will be see no kwana nga bono no kuru latia bese che wana barute ntira koraki nchira irana bono lende ingaki chi institution echi we konya so that ne society nere echi gokonyeka igabu Lucy karoganda tukukwanira gabu ase sector UH semi gabu ase education twararo no ne budget cha kurumagega education inkwe were chibese chinyinge no last year budget ya ire over 700 billion na rit koria rero chibese chintukagerete nchi chikomentwa ase sector kwa chibese chinyinge ne sector HSM omochando nga yogo churwera yanyarekana nga baorokigwa banyareko baba gutigara chikosi njera abande bese chinchiri wiga chi skuru achinga kichibwenerete ninki orengerete ngageko bagatigaiga obututukanu bwaba na masomo omurubiri wa masomo nyareko baguguturbanana kitana lazima chibese chinyinge aseki abana batabare chiskuru bagenda takomente kana so koranga usabana baje skuru myaka 5 ikome ko chimayega na ubona bale bono iga toro cyo gusori eri usabana bona bari ukikora utuna matemwa maybe form 4 abako nyabari gote 1 million where previously they were even maybe half borochi igonga lazima chibesa ya kawai chibese chinoa chikomete kwa na webande like allocation on paper but practically chibese chimoja that's the institution borochi kwanya hala in time takarotari bocha in time on community ina abana abona bawente kokonye kinga kiyo bari kokonye kana ende gote serikali nete bangango kurwera ni tiringi gote 7 na yo 30 ne wente holinga ninyare ko 30 echo okabanya 30 ekindaru kino gasitiro chuma etire karo sababu na matem 100% onye tora akana turi gukora matem nigo mwana oyo tara konyeka na ende serikali I think of course no nyentoro chenga office of the auditor general ngo temere ko activate chenga kitogo tumeka lakini unate bakini keje tinchiro in public institution pole again period timbaka anti university kigo wana tawani tori hello ekorekana na nyareko bango si Lucy no nyugwete okay ngo nabo gukore kwaro gukwana kwairanira no nyuwete na kwigura na kwara gota tango tanga chibese chi eme chando ne menge ntiri wo time omwana oyo kore konera tari konyara komiti aye lakini na serikali should focus on chibese chingo tumeka kire buna whether it is in central government corporate or university na wako nyoranga TV tena chirocho management teaching you know they need to follow and you know na to lecturers or main cry one of na tembo kora into what facilities Igonga abana ni bachanko boli bari naiba kuchikaranza. Ki library babo somera nchiro bintebyo. Imbi igona botrasinge chiko ruratini. Nchiro go tabana chuganda na ndi to an extent ndio chitumia abona. Na chitakere. Chiwenera accountability. Teyo. And that should be the focus of the government in terms of looking at the areas of corruption. Biamono baba engane ende no bwate ngana yo mwari guchia somo gusio gotegerete mambia bana gakubwate kana ne budget go somurit kore rero asomo gusio ni matengo mo gusio no monto bomokia diga to sabenga evento de kwangata bona yo metepa lakini ntone to bato puede na serikali ene digerete ngakie go toro ga yo bogima bana lakini ndio tena tika to bwate na neto kore awabe tunya kwa nomo evento mbikere buya biamono asante baba utwara ritkoregia
Asante sana. Beamono oyu akuru kwa Lucio Kenyuri lecturer kurwa chinsemo cha Rongo University. Kwa igure Michael Gavuna nere anyare ko baga kubwato kibiriro bya ebuno mwarimu kero muntu nere ukwanira ari agendere tukukwana tina mayanga no bwate kendo ra kwanira senga ne ito gukorera. Lucio Kenyuri agotena tunagosabirana ibintu mbiche bibebuya. Bintu mbia nako babuya. Etoko bibosi bibebuya. Uko bibetereri. Ko bibetereri bibebuya gako garabono ntogo chikoto gaga twabekira amasabo mono. It's better to work towards ko bintu bibebuya no itakire. Noko babuya ko bintu noko make sure I budget yetu anyasomero. Nebwate chibesa. Onye ko maite budget nebwate chibesa self. Inkyo gochira nyagitari nendote biguna bono ntobwati facilities chira kokonye education nebekere chibesa inki bate kubekera budget na kare yakabekira watengana ki chibesa chibekira education university wente gusanga chibesa gete chibesa chinga kitara ke university eri so taina oseto gocha tokona basabe bintu bya ebire bya nerito tabita ikokora ki bitai gotoikira bono ngobwata magoso bitari gotoikira is the national government whereby obekere chibesa ngana kichibesa tigachiso citizen kali chibesa chiaga eskuru yaga sangere chibesa mbabwate system yabo ya management chibesa chia manage ku inside the schools chia county school chia lenge access oniga chibesa kwerende kentunke yo eskuru we access eskuru gende akora chibesa chikotomu citizen eserekali yamuye batomere osite batomera so at the end of the day no taka kobolie kerogonkere ga gose kwerenere ga wende cross there is nothing gosangie kogera eserekali already yirire chibesa chionsi ba ko mwanse kona ko baibere ngana kito tomere chibesa so chibesa mwanafunzi akuru ni chibesa chiko eserekali biente ko government rase school chionsi chirase serekali ne serekali enere kwa mwa batebingana ki ya chibesiri tikatokole kwerende wono mugusangi mubwate budget ino eserekali yana kubatumira bibesa bike kuziline mbaba tumira so koma gusangi na bona kerankoligeri tatena University of Nairobi chief facility chiri chagatumikire go 2020 up to now is the same things. However, there is nothing which is improving in the university. Ko encourage no mwanafunzi yakera kugenda gusoma asome na amani atabwati stress ende yonse. Mbiamono sana, mbiamono kigima murigiriria nkaite ngakwanyara ko bago konyoro bosemi bokego paroro bari banyara ko bago tonyora sensemo ya message na boigo sensemo yesi mitogwa kambu ya mono sana ritiko bono amaisonsi pirero arigiriti ase ebunge nenenga nararia yega omwaziri bwekeganche kenene abwata guchigotwerera budget yeritiko ria rero nyorange budget yumu gusomurubiri bwe budget nigo guchiguchaka sana ne chamo baso ase to guchikogenda ayemase yemo kende nkiyo kirachiko koyeta umurigereria togukwira gwikase ebunge chinse chichigo ikonyorenga nararia yega omwaziri uyu aguchikobaga gukwanira budget yumwako yega buna nakumanyi abweka tware guchaka erat 4.8 trillion igonga wika obe makini rindo manyenga chisemi nirenge kubekerwa obochenu nirenga nabo igo nonyene muroberi bubwa gachibwe chinyumba cheri gurirense bado noro nobekire kengese kia yese budget yigo mwaziri bono gauchwika bosi bwe bunge ya senate ni gago chikonyara koba gagukwana kere kengese nga na kia kebangerete na nga yebese yu nga yego chikuru gwikanya reko bagakwerera kigima muroberi chiko chaka sana ne cha mubaso abo asora chikonyonyora eyemo aseyemo na gwikiraga buno tukura korero muroberi asemambia bono igabwe torobini yensoko ngo gwakirambia mono aikwanya reko bagosangana intukuru chinsa inye cha mambia gwikabonega chitigate chinsa chidagika inye chioka chirage chinsa isano ne mocho mugasobwiri tukuri rero nyorange miroberiga naboko yonyora asemetanda yonsi yakerero tubwate buna Ensoko TV enjina wakonya buna Linet Nyambane na kuganiro gende gutwara oborigereri borubia nabo igo utware omubaso omotwerero.
Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.